стхаяр, диде-бубаяр, муаллимар ва азиз балаяр. Азиз балаяр, чна къе атанвай мугьманриз капар ягъуналди хвашгелди лугьун. Хайи мектеб, чирвал къачур чешме я вун, насигьат къачур булах я вун, чирвал вилин нини я чи, зигьин, акьул, девлет я чи. Хайи мектеб, муаллимар виридалай багьа я чаз, виниз айи школа тӀвар гьазур я чун зегьмет чӀугваз. Къе чаз виридаз шад югъ я. Чун вири мад чи гуьрчег ИфрехӀ мектебдин вилик кӀватӀ хьанва. И югъ чаз мадни багьа хьана кӀанда, вучиз лагьайтӀа чи мектебди цӀийи аялри чирвилер къачунин кам вегьезва. Чна тӀалабзава чи мярекатдал атун сад ва 11 лагьай классдин аялриз ва гьакӀни абурун классный руководителриз. Улугаева Аисат Надировна. Нас печалит расставание всё сильнее с каждым днём. Если разрешат остаться, мы из школы не уйдём. Мы полны своим стремлением, светлой, радостной мечте, к новым знаниям и умениям, к этой высшей высоте. Эту школу, эти классы, эти школьные деньки пусть когда-нибудь прославят прежние ученики. Двери распахнёт школа нам. Махмудова Милана Рамазановна. Важно, если что, спроси у нас. Мы покажем и расскажем, что бывало с нами здесь. Улыбнись, сегодня праздник, полон всяческих чудес. С каждым годом будет лучше жить одной большой семьей. Больше радости, ребята, а печали все долой. Двери распахнёт школа нам. На урок. Первый класс зовёт вас школьница, но двери распахнёт школа нам. На урок. Первый класс зовёт наш школьный звонок. Якубова Валида Алиметовна. Россиядин, Дагъустандин ва райондин пайдахар хкажун патал эверзава чи мектебдин 11 лагьай классдин аялриз: Балаев Рамазаназ, Абиева Дианадиз, Курбанова Муслиматаз. Къе чна чирвилерин суварин мярекат кьуд лагьай классдин аялрив кьуьлуьналди ачухариз тазва. Прощаемся, и всем немного жаль, ведь детство наше улетает вдаль. детства отвечает мне прощай. Подарены нам разные пути, дороги наши детство освети. Букет ромашек я тебе дарю, прощаюсь и за всё благодарю. А ромашковое поле зацвело. Детство, детство, протяни своё крыло. Я кричу ему во след: не улетай. Ну, а детство отвечает мне: прощай. Я кричу ему во след: не улетай. Ну, а детство отвечает мне: прощай. А ромашковое поле зацвело. Детство, детство, протяни своё крыло. Я кричу ему во след: не улетай. Ну, а детство отвечает мне: прощай. Я кричу ему во след: не улетай. Ну, а детство отвечает мне: прощай. Гила чна нубатдин гаф гузва директор Селимов Муслим Максимовичаз. Салам алейкум виридаз. Гьуьрметлу аялар, ученикар чи, гьуьрметлу родителар, муаллимар, мугьманар атанва. Квез виридаз къенин югъ, 1 лагьай сентябрь, мубаракрай. Югъ чирвилерин югъ. Чирвилер лагьайтӀа, гьам вири инсандин, гьам къуватни я, гьам девлетни я. Чирвилер гьам гьамиша герек къвезвай шей. ГьакӀ ина кӀелун лазим я, кӀела, аялар. Чаз аквазва гьар юкъуз, гьар йисуз гьихьтин требованияр чирвилерихъ, учёбадихъ аватӀа. Так что чнани гьа кӀвалахар вири вилик кутуна кӀанда. Чирвилериз килигайла, чаз вири условияр исятда чи школада авазва. Чаз первый у нас есть такой фонд преподавательский. Самый, за гила лугьун тарифни туш, вири школайриз килигайла, чи муаллимар виридалай хъсанбур я. Чаз хъсан аялар ава. ГьакӀ ина кӀела, мадни куь чирвилер артухрай. Школадиз квез аквазвайвал вирина михьивал, гьикьван иердаказ аватӀа вири чкаяр. Хвена кӀанда. Куьнени къенлай кьулухъ чаз и школада жезвай вири кӀвалахрик куьне куь пай къерехдик хьана кӀандач, вирида кутуна кӀанда. Гьадалай къецяйни лугьуз кӀанзава, и школа икӀ хьун патахъайни вири чаз куьмек ганвай инсанар ава гзаф. Гьабурукай лугьун лагьайтӀа, заз чухсагъул кӀанзава, лугьуз кӀанзава чи главадиз, Нариман Шамсудинович. Целый йисуз, и гатуз са ирид-муьжуьд сеферда атана квез вуч кӀанзава, что вам нужно, что не нужно. Всё время узнавал, спрашивал наши чаяния, забот. ГьакӀ ина гена квевай агалкьунар хьуй, сагъвал гуй. Чирвилер къачу, вам всего самого хорошего. Куьн Аллагьди хуьй вири. Сагърай чун, чи школа сагърай. Чаз къенин 1 лагьай сентябрдин сувар мубарак ийиз багьа мугьманар атанва: Аминов Къачабег Аминович, Бабаев Далгат Султангьамидович, Рамазанова Оксана. Гаф гузва чна Аминов Къачабег Аминовичаз. Салам алейкум, гьуьрметлу чи муаллимар, чи балаяр, чи диде-бубаяр. Зун акьван багьа мугьман туш, зун чкадин иеси язва, гьакӀ вахтунда чун инал алайди постоянно, чун гьакӀ яшамишна хьанвайди я. Чна зи рикӀел аламайди я 55 йисан вилик, сифте зи рагьметлу бубади гъил кьуна зун подклассница тир и школадиз. Къе гила са кьадарди яш хьанвачтӀани, но а йисара къене чаз аквазва чи гьукуматда, чи районда иллаки гьихьтин чӀехи дегишвилер жеда. Социально-экономическое развитие чи райондин Нариман Шамсудинович кьиле аваз, адан команда кьиле аваз, администрация кьиле аваз, къенин юкъузни, икьван чӀавалдини идалай кьулухъни са шакни алачиз, чи дуланажагъдин къайгъуда авайди, чи социально-культурный, бытовой кӀвалахар уьтквемдаказ, викӀегьдаказ кьиле тухузвайди. Сад лагьай къачур вахтунда жемят рази яз, виридаз рей сад авуна, акьалай са гъуд хьиз чна уьмуьр кьиле тухузва. Ну, четинвилер авачиз туш, а четинвилерихъ, кӀвалахидай четинвилер арадай акъуддай, зегьмет чӀугвадай векиларни авазвайди чи районда. Гьадахъ галаз сад хьиз заз лугьуз кӀанзава, чи районда эхиримжи вахтара квез аквазва чӀехи ихьтин строительство физва, значит, чаз водопроводный сети, детсадар эцигзава, школаяр арадиз къвезва, къе Алкьвадрин хуьре цӀийи ихьтин типовой школа, а чи школадиз ухшар авай школа ахъайзава гьанани. Гьадан чӀехи школа эцигзава Къазмайрал. Им лагьай гаф язва, чи райондин гьал-агьвал хъсан жезва. Гьадахъ галаз сад хьиз заз лугьуз кӀанзава, и школа ахъайдай вахтунда чаз гьукуматди, чна тӀалабна, это, чаз автобус гана, аялар гьиз патахъдай. Автобусдин къвалал кхьенва, автобус ганвайди я, значит, чи Дагъустандин жемятди налогар кӀватӀна гахкана лагьана. ГьакӀ вахтунда заз лугьуз кӀанзава, Муслим Селимович кьиле аваз, гьар са муаллимди, гьар са технический персоналди, кӀвалахзавай чи работникри вахт-вахтунда налогарни гуда, и задолженностар жедач лагьана. Гьадахъ галаз сад хьиз заз лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу коллегаяр, дустар, квез аквазва исятда чи дуьньядин гьал-агьвал гьикӀ аватӀа. Ковид-19 лагьана акъатнавай ихьтин са начагъвили чи рикӀер пашманарзава, значит, чи арада ихьтин мукьва-кьилияр физва, значит, начагъвилиз килигна. Гьадахъ галаз сад хьиз заз лугьуз кӀанзава, и школада, районда серенжемар кьабулнавазва, къенин юкъуз лагьана кӀанзава, значит, обработка авун, значит, масочный режим кьиле тухун, чи аялриз сагъламвал хьун патахъай постоянно термометрия кьиле тухун и так далее. Ибур вири исятда и школа исятда тадарлукламишнавазва, вири герек тир къайдада кӀвалахар тухун патахъай. Значит, виридалай чӀехи месэлайрикай са месэла язва, чи рикӀел аламайди я, чаз ахьтин девирда акур тушир горячее питание. Къенин юкъуз чи гьукуматди гьар са аялдиз 61 манатдихъ галаз агакьна, значит, пул ахъайзава. Значит, им лагьай гаф я, кӀвале агакьзавай, чи диде-бубайрив агакьзавай кӀвалахар, значит, школада, значит, первое блюдо, второе блюдо, герек ятӀа компот там и так далее, вири ситуация чкадал алазва. Гьадахъ галаз сад хьиз чавай тӀалабун, истемишун язва, и школада гьахьтин традиция авайди я, значит, национальные блюда. Чи халкьдиз герекзавай чаз вердиш тир, чаз кӀанзавай хьтин хуьрекар, значит, калорийный хуьрекар гуда и школадани. Значит, гьадахъ галаз сад хьиз квез аквазва, школа эцигна куьтягьнаватӀани, Муслим Селимовича чи команда галаз, значит, благоустройство школадин, значит, цӀийивилер, озеленение, и кӀвалахдиз целый годди, квез аквазва къе ихьтин чимивал ихьтин аватӀа, гьа чимивилер ятӀани постоянно яд гуз, исятда чи школа ихьтин хъсан, ихьтин къацу бахчадиз элкъвезва. Чандин сагъвал хьуй коллективдин. Значит, виридалай чӀехи месэла язва, чавай тӀалабзавай чи школада качество образования. Значит, цӀийи федеральный государственный образовательный стандартар хьанватӀани, цӀийи стандартар, требования закона по воспитанию хьанватӀани, чалай аслу я, диде-бубайрихъ галаз сих алакъа аваз, са гъил гъиле кьуна, къуьн-къуьне аваз, четинвилерай акъатдай чаз ихьтин возможностар авазва. Коллектив рей сад хьана, значит, руководитель кьиле аваз, гьа кӀвалахар кьиле тухудайдак чна умуд кутазва, и са шакни алачиз ам тухудайди. Квез чандин сагъвал хьурай, хизанра бахтар хьурай, веледривай, чи балайривай за тӀалабзава, куь диде-бубайрин, куь муаллимрин рикӀер шадрай, хъсан воспитаниедалди, куь хъсан образованиедалди, вучиз лагьайтӀа образование авай кас къенин юкъуз гьукуматда востребованный, гьам герекзава, чирвал авай чӀехи ксар. ЦӀийи первый классдиз физвай аялриз чӀехи агалкьунар хьурай, акваз-такваз акъатдайди 11 йис, а 11 йисан къене чаз чир хьурай хьи школадихъ хъсан хьтин олимпиадара, не только школада, районда, гьакӀ республикада, Россияда первое место кьадай, спортда, олимпиадайра иштиракдай чӀехи ихьтин хъсан веледар хьурай. Сагъвал гуй квез. Багъишламиша, и чи администрацияди, Нариман Шамсудинович кьиле аваз, чи цӀийи йис башламишдай вахтунда са бязи школайриз ихьтин вичин патай, администрациядин патай ихьтин чӀехи ихьтин пишкешар организовать. Гьадахъ галаз сад хьиз и школадизни ганвазва интерактивная доска. То есть интерактивная доскалай вахтунда исятда аялриз первый классдилай башламишна чалай хъсан трубкайрихъ галаз, компьютеррихъ галаз обращаться жезва, им гьахьтин хъсан шей язва муаллимдизни, аялриз куьмекчи яз. Заз ихтияр це и паспорт гуда Муслим Селимовичаз. Максимовичаз. Муслим Максимович. Эвер гузва сегьнедал шиирар багъишиз сад лагьай классдин аялриз. Здравствуй, здравствуй, школа! Я сегодня ученица, первый класс иду учиться. И скажу я в этот день, что учиться мне не лень. Принимает часто школа ребятишек первый класс. Но сегодня день особый, мы пришли, встречайте нас. У меня букварь в портфеле, и тетрадки, и дневник. Я теперь на самом деле первоклассный ученик. Позади остался садик, беззаботные деньки. Завтра первые оценки мы получим в дневники. Очень умный я мальчишка, я уже читаю книжки. Научусь писать, читать и смогу учёным стать. Мы хотим скорее учиться, подружиться букварём. От страницы до страницы мы весне его прочтём. Мне исполнилось 7 лет, и меня счастливее нет. Посмотрите, что за чудо, первоклассный мой букет. Первый раз, первый класс. Мы шагаем дружно. Много нас, много нас. Нам учиться нужно. Я сегодня первоклашка. Белый бант, в руках букет, двери в школу нараспашку ждут меня на много лет. А мечтаю я сейчас первый раз войти в свой класс, сесть за парту поскорей и найти себе друзей. Ранец, прописи, тетрадки, всё давным-давно в порядке. Я сегодня в первый раз отправляюсь в первый класс. А теперь открывай нам школа дверь. Принимайте в школе нас. Здравствуй, мы первый класс. Чухсагъул чи азиз тир балаяр, чаз аквазва квехъ еке агалкьунар авайди. Гьуьрметлу юлдашар, къенин чирвилерин суварин юкъуз чаз чи гьуьрметлу, вичин уьмуьр аялриз багъишнавай лайихлу муаллимдиз Зейналов Мавудин Гаджибалаевичаз гаф гуз кӀанзава. Аялар, 1 сентябрь яни, я День знаний, гьикӀ лагьайди, къенин къай кьулухъ язва 16 вацӀ. Будабури хъсан, хъсан школади, хъсан вири аваз школа къене, михьивал, яд, газ, вири ава. КӀватӀ тариф туна, кӀелун школа кьиле тухвана къвалав. Мад хьанвай директорни, я муаллим я, директор я, Муслим Максимович. Конечно, жегьил инсан я, алахъ вилик кӀанзава, алахъ кас атанва. Къаст аваз школа, вилик жергейра хуртӀа. Зумуда аваз, идаза, алахъ, алахъ, алахъ. Мад дуьнья гьич я, дуьньяда постоянно инсанар вилик жеда, дуьнья чӀалахъ жени, чӀалахъ жени. Пример, зун, зара пример къачу. Зун школа куьтягьна, сара кӀел хьайи инсан я. КӀел хтана, жергейра тир. Къе зун яш хьанва, Зеканва, пенсия физва. Къенин къене зун пенсионер я, школа амач, гудабуре физва. Мад за рахай инсанар, гзаф выпускникар хьана. Гьа выпускникар къе хъсан муаллимар, духтурар, инженерар вине хьана. Ва мадни мад кӀвалахар хьанва. Хъсан дяве чпиз, хъсан аялар хьана, чпи хизан кьиле тухузва. Зи къаст язва, квекайни гьахьтинбур хьухь, хьурай квай. Иншаллагь, дуьньяда ислягьвал хьуй, эллер экверай хьуй, экверай хьуй. Гудабуре, вири сагърай. Сагърай. Вири сагърай. Къвез, къвез, Мавуди малим. Чна ихьтин са бицӀи подарокни гузва ваз. Пожалуйста. Ихьтин кул алтадиз жезмай туш, гила за современный пылесос. Хорошо. Вот, чухсагъул. Вай. Сагърай куьн, за умудзава, куьн зегьмет чи мектебдин аялри садрани рикӀелай алуддач. ЦӀийи кӀелунин 2021, 2022 лагьай йисан сифтегьан зенг ягъун патал чна теклифзава 11 лагьай классдин ученик Балаев Рамазаназ ва сад лагьай классдин ученица Рагимова Загидатаз. Всем привет, мы снова вместе в нашей школе номер 2. Первоклассники и бойся, мы с тобой одна семья. Ты запомни мне слова, не забудь, где родной класс. Остальное всё не важно, если что, спроси у нас. Мы покажем и расскажем, что бывало с нами здесь. Сувар куьтягь хьана. Амма чирвилерин макандин сиясат анжах башламиш жезва. ЦӀийи кӀелунин йисуз квехъ кӀелунра агалкьунар хьурай. Чирвилерин югъ мубарак хьурай. Азиз сад лагьай классдиз атанвай аялар, муаллимар, диде-бубаяр, школада кӀелзавай аялар, квез мад сеферда сувар мубарак хьуй. Пусть первый звонок прозвенит в сентябре, пусть весело станет на школьном дворе. Школа встречает с Днём знаний вас! Звенит же звонок, добрый путь, добрый час. Идут года, сменяются уроки, и значит, время движется вперёд. Но всё равно мы вновь его торопим. Звенит сегодня первый ваш звонок. Хайи школа, вазни сувар мубарак хьуй. Азиз аялар, уьтквемдаказ чирвилерин макандиз камар къачу. Чна абур гурлу капар ягъиз рекье тун. Гьа иналди чна чирвилерин йикъаз талукьарнавай мярекат куьтягьзава. Куьн вири сагърай.